Cill Aodáin le Antaine Ó Raiftearaí. Inis teacht an earraigh ben lá goil chun síneadh, is tréis na féil bríde ordó me me cheol. Ó chuid me me cheanna ní chuneoch me chuiche, go seasa me síos a lár chundé wió. I glár chluine wiris a bhés me chéadaí, is a mála teachte hosas me gól. Go cuilteamach rachad go níad a cuirt vísan, a wugus chávíle do bhéal an ámóid. Fágam le thuachta go naidí mo chríosa, mar airias an ghaí nó mar scapas an ceó, nuair smuoinm cheara nó gálainn teachte sceathach a bhíle ar phlánaí wió. Cill Aodáin an baile a bhásan gach níán, tá sméara súcríomháin is meas gach sort. Stá méintse ma heasa I gceartlár maríne, dimeach an ístíam is féin a ríis óg.